Hey guys, Ben here and welcome back to my channel. So kardom Karbi Anglong, lasi pini avideo along itum puthot kachetong thu lang po choro la. Lasi pini avideo abangke nangtum sitame thumbnail along theklong thailo. Thumbnail mane aso aputhak la. Lasi pini avideo abangke lahenlo, itum YouTube channel khuli abang dolo di, nalom ke YouTube channel khuli abang dolo. Lasi pini neli nangthanji abangke lahenlo, pini atopic ke lahenlo, kosonsi itum sitame hala, itum YouTube along video langpo pulote, YouTube along YouTube video langpo pulo tangte video play play ako isi apicture theklongji di. Video play play ako isi apicture theklongji. Lapen labangso picture pensi monit atum sitame mane surprise, mane apicture mesen lo pute, monit atum lang abang dopo, mane, oh, wow, mane so video ke lang mesenji bon, mane apicture pen masi lang mesen mate, avideo lang mesenji bon po, anke play po. Di, lasi nangtum ta chini thailo, atheke nolom ke avideo mane la YouTube along longling ke la picture choi mate, avideo play play ako isi apicture dopo. Laso picture kebi thek atum theklo, sitame thekthe atum masi labangso video vanlo. Lasi labangso video langthornon, nangtum sitame kosonsi lason apicture pamesen ka-edit, kosonsi ka-editji ma labangso video langthornon, nangtum chini ponpo. Lasi to tangte apor paves vepin pen pangcheng ponlonang. Let's go. Kardom. To tangte first nangtum amobile along PixelLab pu a-app sitame download non, jongsi download le lang pute ne description along PixelLab a-app alink sitame nangpidetpo, hadak download non, jongsi download le lang pute alink description along nangpipo PixelLab a-app alink sitame, anke download detlo pute nangtum PixelLab along damnon. Tangte ne sitame, oh, aber dola PixelLab, de PixelLab. Anke PixelLab pu download detlo pute jo interface sitame lason vangpo. Interface lason vangpo, anke dak nangtum aphan jo picture do, mane background he. Default thin hini do, anke thin, kemem, 3D lila do-oji, all, shiny, inner, gala bel bang dak de. Jo, lason do-olo, jongsi nangtum dak pen, dak nangkepi an pen nangtum nangning dok pute dak pen ta en melo. Ako jongsi nangtum dak pen nangkepi an pen nangtum nangning hanghe, black si en kangtung, nang gallery pen na photo si en kangtung pute three dot along bernon, athak three dot theklongji nangtum. Three dot along bernon, anke three dot along berdetlo pute, de, athak do use image from gallery pu. Use image from gallery pu along klik noi. Use image from gallery, athak si. Use image from gallery. Theklong bo, anke dak berdetlo pute nangli mobile along aphoto si ke-en kangtung pulo tangte dak bernon, anke nangli mobile along aphoto dak nangklang lapo, anke jo ennon, anke jo example ne la enlo he, ke labangso photo tame crop melo nangtum jo. Example si nangpaklang he, ne crop ke nangtum te, just nangpaklang lang nangtum aphan jo. Lason pen crop mepo, anke aber, wrong adung correct he, tick he. Tick lo, labangso photo tick detlo ne, anke jo. Ke ne photo tame ta vanglo. Lason thakthak nangtum tame photo en longpo. Ke labangso aphoto along nangtum text bonai pute plus along bernon, anke text. La plus along bernon, anke text pu athak so doi, athak si doi, ke text pu along bernon, anke new text. Anke dak pini tokji pute double tap mo. Batai hini bernon la, new text pulo. Anke la new text apot ke wrong pidetnon, papai dang, anke belek tokji te nangtum tong. Ke ne example handsome pu tokpo. Tangte handsome be, anke ne handsome pu toklo, anke done, anke okay along bernon. Anke jo. Ne handsome pu tokpo tame dak along ke nangtum dak pen rotate melo. Anke nangtum non A along damnon, A he la pini amek do. Anke 3D text. Enable detnon. 3D text he. De, enable detnon, anke depth. Jo depth sitame nangtum ko-ansi pakam ma. Anke la detlo pute or color, ortho, gradient, anke darken lake mane pa-iksi he. Darken ke pa-iksi. Ke to ne bonai lo. Ke X rotate, X rotate ke jo lason jalo. Lam bingtung pute bimi la X rotate, ta bingtung te ne ke. Ke Y rotate ke jo lason ja. Amazing na. Y rotate ke jo lason ja. Lang mesen de. Ta cholo he ne bibe. Nangtum bingtung pute bimelo he. Ke tangte ne adjust la, ne bingtung te mati. Anke Z rotate jo lake, Z rotate, oh wow, mane jo lason ja. Parting yom de. Bibe hen da. Ke light angle lake, light angle ke nangtum ko-an si me ma, light angle ke lang-on jo. Ne lake, ne ketok me ke tame change hoi lo. Ke light angle ke jo. Ko-an si nangtum biji ma, bimelo. To example ne 311 bikap he. Cholo, 311 si bilo. Nangtum ko-an si bi ma bime he. Ne 311 si bilo. Anke tick pidetpo, anke 3D shadow pu theklongji. 3D shadow enable detpo, anke opacity 100. Oho, opacity 100, anke blur radius. Blur, anke lake in expect by. Lake 0 bikap po. Aphi paik chai ja he. Bibe he. Ke correct bikap po de, correct. Anke ladak ante inflection lake up. La aharchi ni om ja he la. Nangketok amek aharchi si mek padoding pute inflection offset pu along doji jo ko-an si bimo. Cholo he ne bibe. Tangte ne check just la anke 3D rotate pu along damo anke X axis, X axis jo. Lason tame 3D rotate pu along damo te jo nangtum X axis along lason sitame theklongpo. Kosonsi nangtum bingtung ma. Ajat tame bimelo da. Anke Y rotate, cholo ne bibe. Anke nangke background lo, background. Lake background ke laso ne non ketok handsome he, laso I spell, handwriting aphi he, a background along he. Nangtum pa-ik sai melo, sitame ne bibelo, enable, enable belo, anke wrong pidetpo. Anke font along damnon, font along ke nanglitum he, nangketok, example, a handwriting he. Handwriting sitame change melo jo. Do-o dak handwriting me-o nangtum koso. Kolo abang si enji ma. To ne Donkam si en jo. Donkam. Ne si en Donkam ta anke okay. Ke jo. Ne ketok, first handsome pu ketok, handwriting sitame change lo jo. Tame si enlo dei anke. Jo. Ason pen si tum sitame tok mepo. Anke nangtum sitame non ne ke-add tang photo along ako belek a photo add dun lang pulote plus along bernon anke from gallery pu along bernon anke belek photo add dun pute jo choose non. Example ne so photo enlo pute jo. Anke correct pidetpo. Anke jo. So photo tame jo. Dak chevang along ke pabi tame lo, pathe tame lo. To ne la-an pabi chotpo. Just example ne nangtum aphan than chot mati dei. Ke ne la-an bikok lo, ako en thu lang pute plus along bernon, from gallery along bernon. Anke ne example isi a photo makam dei, tang dei. Go to gallery, anke tang PNG anta dei, PNG, PNG. Nangtum download thekthedet tahai, thektum theklo he. Ta thekthe lang pote, comment along thannon, ne belek video vandetpo, PNG kosonsi download ji ma. To ne la arveng sitame choose detpo. Ke jo, ke tick pidetpo. Ke jo, lang. Jo, arveng sitame lason lo PNG dei lake. A background avelo, PNG ke direct a photo tu itu chotpo. PNG download ji pute mo nangthan, PNG download thekthe pute mo nangthannon la comment along. Adjust mele he, nangtum kosonsi, bang sitame lason pensi, pine bonailo. Adjust mele he, nangtum sitame kosonsi adjust, kosonsi adjust thek ma, adjust melo. Jo, ne sitame lason adjust po. Jo, anke tang dei. Adjust pame kala. Anke labangso a photo sitame nangtum kosonsi save ji ma pute plus icon theklong bo. Plus icon la, plus icon det adung he isi apeni do he. Plus icon pen cell icon adung isi angbong he. So adim berte non. Ke berte lo pute save as project pu abang le de, save as image pu. Save as image pu theklonglo bo. Save as image, save as image. De, save as image along click non. Save as image along click non. De, save as image along click det pote save to gallery pu along le click, cell pu along le de, save to gallery. Anke nangtum aphoto sitame che-save po. La gallery along ke so app pen nangtum dam melo. Ke gallery along chelang nangmang, labang out lang nangpo ne, labangso photo sitame save, che-save lo ne, che-save lang ne gallery. Ke jo lang non, labangso aphoto sitame che-save enlo. Anke labangso photo sitame nangtum a-YouTube a-video along kosonsi ke-add-ji ma, lake ne non nangthan ponpo. First ke nangtum aphone along YouTube Studio pu app do ma ave ma. YouTuber atum te YouTube Studio ke dovek nangpo, YouTube Studio app ke. Avelang pote ne, mane description along la YouTube Studio a-app a-link he nangpipo, anke nangtum download non, download te open non, labangso app ma jo. Anke nangtum video upload tang dolo pote dak theklongpo he. Athe YouTube channel isivet pote laso YouTube Studio along ke la nang channel chevangpetpo. Sign in lahai ateng ai nanglo. Ke jo, che-open elo, ke che-open det ne video upload do hoi hoi le la nang la. Ke lake ne belek account de. Lake bening ti bang la non ne Karbi te kali. To example ne nangpaklang po isi a-video along so picture add detpo de. Ke isi video along ber along ne. Ke ber detlo te jo lason interface vangpo. Ke interface vang detlo te isi ke YouTube a-logo theklongji, isi ke cell, anke cell detlo te isi cut pencil niom theklongji. Ke so cut pencil niom, so cut pencil alongsi nangtum ke click nangpo cut pencil he. Ke cut pencil along ber detlo te loading po. Ke loading elo, loading elo. Ke la ne ke-add tang a-picture he jo, ne ke-add tang a-picture along sitame athak hala cut pencil niom do. So cut pencil along ber click nangpo. So cut pencil along ber click nangpo, anke ber detlo pote change. Laso a-photo change pote nangchetong. Anta change pu kali, ne ke custom thumbnail pusi vang. Nangtum add a pin lang. Lake ne ke-add tang mati so pote change pu an avelo. De add a pin lang pote custom thumbnail pusi vang. De. Custom. Ke ne mo pen a-photo apot da bipo he. Tang de. Ke jo bi elo jo. Lason lo anke hala athak save pal, athak done pu along pen anke save. Ke ne photo sitame non che-save bomlo. Halaso anke save lo he, tharang de save bom lang nonsi. Net sitame slow chet apotsi che-save der lo sitame inghong thotpo. Inghong thot nang de. Ke jo, che-save elo. So, YouTube along dam sitame, so video apot search sitame, so picture along tang de. Lason pen sitame nangtum sitame save mepo, mane lason. Hey guys, lasi koson la video, jongsi a-video jongsi mesen pulo tangte, like pitha lapen share tha nangli jirpi jirpo atum aphan lapen nangli don nangli rai atum aphan lapen ke kethek thilang atum aphan sitame chethan siroi tha. Athe nolom itum Karbi atum ke kachingthur dunde si ong lang. Lasi labangso video share non atum sitame athe di Karbi atum aphan ta thek nangji pusi alam do. Lasi chethan siroi nang. Lasi pini a-video abangke la-an avelo. If you like the video means mane nangtum labangso video jongsi mesen pulo tangte like pitha lapen share tha nangli jirpi jirpo atum aphan lapen ke kopine kechokche do mate, nangtum non ne nangkethan ateng hala custom thumbnail pu avedet nangtum a-YouTube channel along, nang YouTube channel akimi lang lapen nang video upload lo, lapen hadak thumbnail keset adim custom thumbnail pu avedet pulo tangte lake neli nangtum aphan isi solution nangpi thekji. Atheke nangli channel sitame verify avedet lang pulo labangso custom thumbnail pu kevang avedet ke. Lasi nangli channel kosonsi ka-verify ji ma, Labang ke neli belek a video bonai tang do, lasi halaso video lang-ot ne link along description along so link nangpidetpo a video le, lasi labangso a video langdetnon, hadak pen kosonsi ka-verify ji ma, hadak angton pen ne nangthan-etlo, lasi halaso video langdetnon. Lasi pini a video abang ke la-an avelo, comment along nangthan non tha, next a video kopi a topic si kevan nangji ma, la nangtum comment along nangthan non. Lasi lapen ke nangtum jong ma, nangtum jongsi neli channel subscribe kelang pute subscribe tha, lapen subscribe detlo pute la, mane subscribe detlo pute la bell icon ta press det non, athe ke neli ke-post tin a new video sitame a notification nangli along nangkeleji aphan subscribe detlo te la bell icon ta press det non. Lasi pini a video abang ke la-anlo. Lasi to tangte pini a video ke la-an avelo. Bye. Kurvangthu.